السلام عليكم. وصلنا دابا لا فيديو نيميرو 4 اللي غادي نشوفوا من خلالها لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال واحد لا ديستريبيسيون اللي الكاركتير ديالها والناتور ديالو اي كونتيتاتيف ديسكري و بار لا سويت ان شاء الله نشوفوا لو كا ديال كونتيتاتيف كونتينيو. دونك عندنا واحد لونكيت افيكتيو près de 1000 familles révèle quant au nombre d'enfants par famille. دونك عندنا مثلا لو نومبر دونفون. بعد اول حاجه قبل ما نجاوبوا على الطابلو ديالنا شنو هي لا بوبولاسيون ستاتيستيك سي دي 1000 familles. شنو هو l'individu statistique une famille. شنو هو le caractère étudié le nombre d'enfants. شنو هي la nature ديال هذا le caractère quantitatif discret. Parfait. Donc اول حاجه اجي نحسبوا اف اي اللي قلنا هي لا فريكونس. Bon, généralement, on dit f avec petit f, c'est la fréquence exprimée en fréquence, c'est 0,1, 0,2, etc. Le qui dit que grand fi, généralement, qu'est-ce qu'on exprime en pourcentage. Donc, il est de la 50 sur 1000, ça sera 0,05, 0,1, 0,3, 0,15, 0,3 et 0,1. Total, ça sera 1. Bien sûr, les chiffres à 12 sont des données fictives, ماشي réelles. Par la suite, بالنسبة للفريكونس cumulée croissante. غادي نحطوها دينا بحال كي شفنا قبيله 0,5 زيدو عليها هادي ça sera 0,15 0,45 0,6 0,9 et 1. Total ما عندنا ندير فيه. Décroissante, bien sûr كنبداو ب 1. Moins 0,05, ça sera 0,95. Moins 0,1, ça sera 0,85, 0,55, 0,40. Voilà, 0,40 et 0,1. De base, j'ai les représentations graphiques possibles. Pour le hajim, nous avons le diagramme en bas. Bien évidemment, mais quand on a la représentation graphique, j'ai le choix. Moi, je vais l'effectif, la fréquence. On va faire l'effectif, on va faire les variables. On va faire la fréquence, on va faire d'accord. بالنسبة للدياغرام en bas, شنو غادي نديرو؟ كنجيو لهنا وكنبداو بلا فالور الأولى اللي هي 0 1 2 3 4 et 5. أنا بغيت نسيي نخدم بلا فréquence. C'est bon؟ D'accord, شنو هي أعلى قيمة عندي هنايا هي 0,3. دونك نمشي مثلا ب 0,05 0,1 0,15 0,20 0,25 0,3 ainsi de suite. Parfait, نبداو بلا فالور الأولى. دونك هنا قلنا لو دياغرام اون باتون راسمو دي سيغمون. سي بون؟ دونك بالنسبة لا موداليتي 0 قلنا اف اللي هي 0,5 غادي يجيو لنا 0,05 باردون غنرسمو واحد لو سيغمون بحال هكا. سي بون؟ بالنسبة لا دوزيام موداليتي سي 0,1 غادي نمشيو 0,1 ها هي هنا وغادي نرسمو واحد لو باردون ان سيغمون. بالنسبة لا دوزيام موداليتي سي 0,3 غادي نمشيو 0,3 هنا وغادي نرسمو واحد لو باردون بحال هكا. بالنسبة للموداليتي 3 je m'excuse ça sera 0,15 et là la valeur ce sera هنا. par la suite هنا 0,3 غنوليو رجعوا ثاني لهنايا. et pour la cinquième c'est 0,1 اللي غادي تكون هنا bien sûr. c'est bon بالنسبة لا ريبريزونطاسيون الأولى هنا لو دياغرام اون باتون كنبداو بحال هكا. par la suite on a la courbe cumulative croissante ou la courbe cumulative décroissante. Quand je vous ai dit j'ai le choix représenter graphiquement avec la série, il y a une en termes d'effectifs, là en termes de fréquence. D'accord, بالنسبة la fréquence cumulée croissante. Bien sûr, la قيمة غادي تكون عندنا هي 1. Donc ممكن نمشي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10. Donc هنا غتكون 1 0,9 0,8 0,7 0,6 0,5 0,4 0,3, 0,2 et 0,1. C'est bon. بداو بلا موداليتي الأولى اللي هي 0 1 2 3 4 et 5. راه عندي الحق يا إما نبدا من لو سونتر ولا نحط شي شويه عاد نبدا. سي بون. بالنسبة للزيرو شنو كتعندنا؟ 0,05. أول حاجة غادي نبدا بها راه هي 0,05.
C'est la courbe cumulative croissante. Par la suite, 0,15, les radicaux bien sûr, non. Il y a 0,15. بالنسبة للثانية هي 0,45 les radicaux bien sûr, non. Par la suite, elle dit 0,6, les radicaux, non. Ensuite, 0,9. Et 1 bien sûr. On va dire lié les points bination. Ça sera la courbe cumulative croissante. C'est bon? La courbe cumulative croissante. Et donc, la courbe cumulative croissante, je vais vous dire, بالنسبة لزيرو شحال كان عندي؟ واحد. يعني بالنسبة لزيرو غادي نبداو بواحد أول بوان. بالنسبة ل 1 غادي نبداو ب 0,95. يعني بالنسبة ل 1 ça sera 0,95. Ça sera 0,. Voilà. 0,55. Voilà. 0,40. Voilà, et 0,1. On va lier les points à dos bination. Donc, ça sera la courbe cumulative décroissante. Le point d'intersection chez nous, allez voir Inch'Allah par la suite. Vous avez des représentations graphiques, Inch'Allah, pour le calcul ou pour déterminer graphiquement d'autres indicateurs, Inch'Allah. Donc, c'était le cas pour une distribution. Le caractère quantitatif discret. La vidéo prochaine, Inch'Allah, le caractère quantitatif.